Poila sobke salam janai dia ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani dia ase. Etu toh hoile toh PMAY-G te job card number toh important ase na nai, etu la opor te ami khan sabo. First te moikhan toh hoile PMAY-G ke apply nokora age te job card number toh important ase. Etu karne kunba beneficiary khan para toh hoile job card number toh hoile kina find out kuribo aru etu online te kina check kurina janibo. Etu toh hoile PMAY-G ke apply kura time te job card number toh lagi jai ase. Etu karne job card number kineka online te bichari kena nichu laga job card number toh janibo, eneka hota baji kuri thaka karne bana la ase. Etu toh hoile important ase na nai PMAY-G te job card number, aro etu toh online te kina check kurina janibo, aro kuntu wala job card number hobo, eneka kunba toh najania khan para toh koi thaka karne etu la opor te bana la ase. Etu karne ami khan eke logot sabo. Why the job card number is important for PMAY-G koina ami khan yate dikhibo pari ase. Job card number toh hoile important ki ase PMAY-G te? Yate sa time te beneficiary registration, etu bishi much important ase koi ase ki, for applying to PMAY-G, the beneficiary MGNREGA register job card number is a mandatory document koina ami khan yate dikhibo pari ase. Etu karne PMAY-G ke apply kuribole mon ase rural housing scheme ke. Ena koise koile toh, etia toh job card number toh bishi important ase. Etu job card number thakishe koile he etu ke apply kuribo paribo koina ami khan yate dikhibo pari ase. Ena hoile toh, etia toh hoile job card number toh kineka bichari na janibo, aro etu job card number toh ki ase, ami khan next te aro sabo. Yate toh hoile toh notun job card list toh yate ami khan detail para dikhibo paribo. NREGA job card list 2025 koina yate ami khan dikhibo pari ase. Etu karne next te job card number toh ami khan sabo. Sabi, yate toh hoile job card employment register koina eneka detail para ami khan dikhibo pari ase ki first te serial number ase, second te job card number ase, aro third te toh hoile apni la naam pabo, tate detail para pabo, aro last te toh hoile status koina ami khan yate dikhibo pari ase. Etu major te apni khan laga job card number toh kuntu ase koile toh blue para highlight kurina thaka etu ase. Moi security purpose karne etu toh hoile toh blur kuri dikena ase. Etu karne job card number yate apni job card number dia toh hoile apni copy kurina rakhibo. Aro yate example karne NL para start kura toh apni khan ke etu dikhai dia ase. Etu nishina apni la job card toh pabo. Kunba toh hoile job card number toh kuntu wala ase nabuji, eneka najania khan para toh hota baji bi kuri thake. Aro etu toh hoile online te kina check kurina pabo. Ena koi thaka karne apni khan ke etu job card toh ena bichari na pabo pare, aro job card number toh etu ase koina apni khan ke dikhai dia ase. Etu toh hoile toh poila laga video te bi banai na thakibo, etu job card number kina pabo etu la opor te. Etu la link toh apni khan ke description te bi dibo. PMAY-G te etu job card number toh important ase na nai, aro online te kineka etu job card number toh pabo, aro job card number toh kuntu ase, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise, aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, thanaka te.